Gúil sibh ag buint tanmh as an ceol mise Antaine seo muin na muice níor FM ag teach beo ó stúdio hain. Well mar dúirt mé bar an chlár bhí mis spáile agus de cail mé an cuid is mó den imram ach is trú faoi sin mar bhí rudí anna himúil siúl agus tá si fós stáirte an ucht tá tionscail Kate Bush siúl is Mac Alley na nílas gom bhfuil ticéad fáil cadisteach €2 ag an duras nó té cvidalinsmacalley.com agus jooi tú gach ólas deirtar an seo gur Kate Bush is an níl aine incurtha leihí dar leis an bilóg snasta seo de sig lucht imram agus beg iad an sco antá Katrina O'Leary ag déanamh an agus Gabriel Rosenstock a hrascruigh dastrig sé in na lyricí go dtí Gaeilge. Big Éamon Geldómh na PBL agus an adópór agus Dave Redmond an dúrd agus Daoine Ellen nach iad. So iad an sco a bheith an seo ag tosú ag thugta clog. So bigí ann. Ihe mórach bhrealam freistal an rud seo mar tá leir léite gom mar Harlíonn. Tinta na farige duine is leir fictionolaíochta astra ó Gaelic na Halban ag ónpi ó Moracú. Agus is leir anna spríúil anna spraigúil ar fad bfu mé an tanmhas agus rud nabh gan áchar bhealach go méach is at fiction ní cuimna mór an fictionolaíocht as Gaeilge agus rihann sé a ráid go bra agus an nucht tá cinál show stáirte agus beag daine ar léamhpíos agus tá aistóirí agus ceol agus gacrod ar siúl ihe háthant tá bronarm Mac Alley a ríis agus beag fáilte rihách mulam é sin mulam an leir go háir tá sé bhfuin mé an tanmhas agus chun clásar a chur leis an imram go thomláin tá rud ar bhanam chórá le lí hé is rud éigen ilcanálach is fila é ó an uchtó is is cosúil agus rinne Gabriel Rosenstock ríis an obair ar an astracán agus tá cur láthair agus beag ceol leis na dáanta fardar ranam Nick Roth agus beag pictúrius gacrod multimédia mar deirtar an seo. Tá sé ar fáil ar YouTube freisin sin ihe dánach an feithú lá de mí na Samhna. Sin imram is trúr gur cail mé an cuid is mó mar bhí mé mar dúirt mé as baile.